bakunzi ba Mpijambo TV ni naje ni nahazwe ndongeye kugaruka uno munsi rero nagiye gutemberera couple iri special reka banze batwidondore hanyuma tuganire. Nkuru nziza Bede Tasiyeni ngira abagenzi. Ego murumva ko twatembereye Bede na Tasiyeni tugira tuganire kuri ku buzima bwabo bw'urugo ku rugendo rwabo bw'urukundo surtout kuri couple yabo. Mpere yaho nyene banze ndababaze Bede na Tasiyeni urukundo rwanyu rwatanguye ryari? Muribuka aho rwahereye ingene vyagenze? Tuganirire muri make intango y'urugendo rwanyu. urugendo rwacu Ninde ya mwahuriye he kwanza? twahuriye muri ville mwavuye ku kazi ubundi avuye ku kazi Tuganirire 2019 biratangurana ishyitse igihe tubana. Vyagenze gute muhura muri 2019 murahuriye muri ville? Vyagenze gute wowe wifashe gute? Ninde yatanguye kwa Bordeaux wundi? Niwe watanguye. Namusavye nimero. Oh wow, umubonye muri ville ucura musaba contact. Yarayiguhaye vyoroshe? Yarayimpaye. Wow. Bisigura ko nawe nyene wowe umubonye deja waramusavye nimero Kandi hari mijoro. Hari ku mugoroba Tutaje. c'était l'intimité c'était Yewe. wowe ntaco wiyumviriye mbere yuko umuha nimero ku mugoroba ntagusavye nimero? Twe dusanzwe duhura umwe agenda twara cruiser nkagenda ngahindukira kumuraba naho ngace nsanga yahindukiye. Wow. Yambaye nyene sinebwa amenye ko akora muri limitere mugana nabona yambaye uniforme yo muri limitere tukama duhura ufite jina hindukira kuraba ukuntu agenda nkumva nyene imposi numva nshaka kumenya makuru yiwe. Urumva nkumva nshaka kumenya makuru yiwe nkahindukira kumuraba nawe nkaca nsanga yahindukiye kunda. Ubundi munsi rero turahura mengo mugasibuka ngira ni 2019 turahura carampa aransaba nimero ca ndayimuha hama kandi ubundi munsi nagiye gukoresha hajya bakorera ku kazi wabo Kuri limitere. Gushishamo WhatsApp aranyakira. Entre temps uyu twumvise ko akorera kuri limitere nawe ngo wabugiye ku kazi mwakorera he ico gihe muco mubwira ko mutubwira n'uno musaho aho mukorera? Jewe nsanzwe ndumutayeri. Tumutayeri nase atelier de couture mu Ijabe. Ico gihe naba muri ville muri centre ville muri home y'abakobwa. Nico gituma twarahura yabaje inzira yarime kandi amasaha yabari yayandi twarahura kenshi umvanye umwe yabagiye mu vyiwe undagiye mu vyiwe muga muri ico gihe ntitwari bwaganire nyene ngo umwe umenye ngo ivyiwe vyagenze uku yabaye uku kubera uku Ego ni kuvuga ko kuva ico gihe muri 2019 n'urugendo rurerure. Urumva ko uwo munsi mwahanye amanimero yarateye intambwe yaragusaba nimero urayimuha muratanguye kuganira. Rero tubwire muri make gushika mugere kuko uyumvira ku bana mutubwire dukeyi inkuru y'urukundo rwanyu urugendo rwanyu gushika mugere igihe mugeze ku bana. Entre temps mwabanye ryari? twabanye yaje abaye 9 December agacenda zo ku 12 muri 2023. Ego ni kuvuga kuva 2019 gushika 2023 mudufashe kumva uburyohe bw'ubwo rukundo rutanguye muri ubwo buryo. Vyaciye bigenda gute hakurikiye iki?
araguhaye nimero waramwandikiye bukeye nacyo ndamuvugisha twaravuganye umwanya utari muto waramutelefone yambwiye ngo nsa na mama wiwe nico kintu yatange nigiro co kintu yambwiye ngo yambwiye ngo nsa na mama wiwe ntibatanye nsa na mama wiwe umva nyene bandaye bitanguye nyine turavugana ego ariko haciye habamo n'igihe cya kovide nibyo kuvugana narabiganira ku mugabo mu nyuma natanguye kuriyumvira ati nubwo yumvira ikibazo cyo kumubaza cyo kubana ese bagendana umugabo ubona gute bafite ubumuga bose kuko bimaze kuba mu gihe cy'abagendana ubumuga bugendana muganga nkabugendana ariko numva nkeneye umuntu nka muganga akeneye umuntu amufasha mu hafi amutahura ariko nyine nkumva ibyo arabishoboye mugabo nkumva nyine bizogenera abantu nyine bazobyakira nyine bazoyibona abantu babana bafise ubumuga mbatangura kuduhakirwa mbona ibintu byo kwizera bimwe ibintu byo kwemera dusanzwe tuba turimo ibihuje ko amenamona nk'ibyatungerana umukizwa mba mu katolika nindira kumubwira ati ibintu byo gukizwa ntabitahura kasi nari umupagani oya simvuze ko umukatolika ari umupagani umupagani arizera ubwo usanga imyizerere usanga akenshi atari imwe nanjye nari umukatolika kera avuga ati ko navuye muri katolika wowe ntitwobasangira urugendo nkuko nanjye navuye tugakorana mu nyuma igihe kirekire maze natahura ko ntangura kubitinyuka yuko twogendana cyane turamenyerana turamenyesha abantu by'urukundo uko bwa mbere niyumvira ati none tubazobitahura gute ariko mu nyuma usanga amaze kubitahura ntibyatugoye kubitahuza abantu kandi abantu ntibatugoye kubyemera ni kuvuga ko imwe mu ntambamyi mwagize yahereye muri mwebwe donc muri wewe d'abord kumva umengo societe abandi bantu nibo bazohava batavyumva cyane muri ico gihe hagati yanyu muri babiri mwarumva ko vy'ukuri mwiyakiriye ku bana mwese mugendana ubumuga mwumva byoroshe mu minsi ya mbere nko muri ico gihe ca 2019 jewe ntomaka ntanona nibuga harageze igihe donc nka 2020 birasa nk'ivyakatitse atari bya bindi vyo kuvuga vyo guhebana kuko nanje nariyumvisha neza nkumva yuko tushobora kubana ndamuravye ingene ameze nkaraba ingene atambuka nkaraba nanje ingene meze nuko ntambuka narumva nyine ko ico kintu tutocubaka ngo gikunde rero twese tuguma duhura kenshi uretse ko n'amayo WhatsApp badushiramwo amara imisi mike ukaca usubirayo telefone igapfa ukaca usubirayo mugabo naramuriha naramuriha kweli okay ubu nturiha iyi ni avantage ya mbere rero tukabandanya mu nyuma rero sinzi ingere kuko nanje nyene nkuko yabivuze sinumva ko nobana n'umuntu tudasanga idini no mu byo nari narasavye Imana narasaba Imana umuntu dusengera hamwe kandi hariho entretario je nari narasenze ari amakarite nashaka nayamubonye ko mugano yambatse niyo nagira ndakora kugira yiyumve tugire makeyi bazi tugira abiri yonyine uzobukoze mbabara ndakubwira inbox oya tugire twese sivyo gabakunze nayatubwira abiri yonyine n'ikiganiro kirahagarara oya ntigihagarare yatubwira abiri sivyo bo narashaka umugabo muremure bien ego narashaka umugabo muremure
Bo, ikindi kigira kabiri narashaka nyine n'uwo dusengera hamwe ubwo urumva ko nawe ikumbure yariko arabisengera arabihindukiza asanga twasengeye hamwe nitso kuvuga mwe ubu wari umukatolika wari umukizwa ngaho mwarahavuye muhuza nazo ndi umukatolika ni kuvuga mwaciye mukizwa mwabaye abakizwa wewe naramusedeye vrema kuko narabona ko bihava bibamwo intambamyi urumva ko nta bintu twari nta mugambi wo gucikira canke yo kudahezagirwa twari dufise umva nabwizwa guseda kuko n'ijambo ry'Imana rivuga ngo uzoheba so na nyoko ukurikire none entreta wewe tumvise uvuga nkaho umengo ubumuga ubufise igihe kirekire sivyo nawe bwoba bwaje mu nyuma 2016 wowe ufise kuva ryari jewe yo ntavyonzi ni kera cyane warabukuranye nakamana bitakubangamiye ushobora kutubwira ico vyavuyeko ubumuga bwanyu donc kuno bwaje ubumuga kuza je nagiye ku kazi nkomeye umuganga akagripe hageze ko nari mpagaze numva ndazunguriye ngiye kuzungurirwa ngiye kurondera ahantu nicara sinahashitse aho nicara naciye ngwa nguye umubiri wose nshobora pararize hari tariki zibiri z'ukwezi kw'indwi 2016 hama ndaja mu bitaro ndamara amezi abiri ariko ndataha ayo mezi abiri ndamara ntana kuri chaise roulante ntashobora kwivyura ntashobora kuvyura umutwe kuboko ntashobora kuzana ariko birevoye nyine ndashobora kugenda none ubwo bitarakunda rwose ariko vyaramaze byarevuriwe mugabo ibipimo byose twagira sikanere twagize mu bitaro byo ku mpande bubanza sikanere nagize mu bitaro byo i Karusi byose berekana ko ata problème iri mu mubiri umubiri nyine aba pararize ariko bigiye barambwa bizogenda birahera buke buke ariko no birabona kako bizohera mugabo biracari mu biriko biraza yego kumbure ngira ngo kubera nyine ubuvuzi bwabaye hatagumye haboneka uburyo bukwiye bwo kwa muganga kugira agirisha makine nibaza hamwe yogira akabandanya makine vyohera uyu nyamuga pana jewe oya wewe warabaze je narakize waragitoreye umuti so vyamakine narabigirishije amaseanse tari make muga kandi atari menshi muga muganga arambwira ati wewe waje wateba ibintu by'amakine wari kubigira kijya gihe kiva mu bitaro cyangwa kiri mu bitaro gabo ngize marsha ndumva ko marsha zifite akamaro kuko kenshi ntabwo nk'imyanya no kugira amamarshi bandi mu byo kurondera ubuzima cyiturisha mbe kenshi ndi ku kazi ntawe umenya ko ndiko ndakira umuntu hari ikibazo mfise ndakora nyine kandi ugasanga nabo dukorana hani gusanga ndabasambika umusaruro batamenya ko nakiri atamenya ko nakiriwe n'urwaye ego muriko muratuganirira ikiyago kiryoshe mbega harageze kuva muri 2019 harabayeho ko ico kijanye n'imyemerere harabayeho ivyo mwiyumvira muri mwebwe ubwanyu harageze rero ko mwiyumvira kurushinga iciyumviro kenshi kizana umuhungu vyagenze gute amaze kwigushikiriza wacakiye gute eske nta bantu
ba bantu mwari ko muriyumvira bo ku ruhande bavuze bati oya bakavyamirira kure canke barabateye intege byagenze gute ku mpande zose z'imiryango canke z'abantu bari hafi yanyu hageze ko muvuga muti tugomba gushinga urugo jewe ubwanje maze gufata decision yo kubana narumvise ndabikunze ntabitinya narumvise ata ndute mfise ata ubwoba ndabifitiye nkumva ndabikunze tumaze kubishikiriza imiryango shengero abagenzi bavyakiriye neza nta nzitizi twagize z'abantu bagomba kubibona kutariko ya ntavyo twabonye mu bantu kabisa. na wewe byagenze neza bavyakiriye neza kumbure zose kumbure nta bantu babura utunenge canke kuko n'abafise amaguru n'uwo twara Miss Burundi urabona Miss ko tuzi ko ari umukobwa atakanenge mbwajyanye uwo mutwara wovuga ati rugero kubwo ni rurerure rero ivyo mugabo nk'uko abivuze abatwegereye bajya bashobora kugufatira ingingo nka jewe nk'abavukanyi nk'abakuru banje nibo novuga abantu ba mbere banyegereye bari guhava bashobora kuvuga ati tasi oya mugabo ntibigeze bagira mugabo hanini je nibaza ko ndabishima cane kuba nabaye cyane mu bintu by'amasosiyasiyo y'abagendana ubumuga nko kwa mukuru wanje aho narerewe akamenyera cyane abantu bagendana ubumuga akabona ko bashoboye akagiramwo abagenzi biwe naje nyene akabona yuko nishobora atari vya bindi byo kuvuga ati umuntu amugaye n'ubundi azoguma tugora none agiye kubakana n'umugaye bazoca batugora no gusumba ivyo twebwe nibaza ko mu muryango iwacu bamaze kubirengera ni izo ntambamyi rero ntazo twahuye nazo mugabo nibaza ko nk'amakuru yoyo aya makuru yaravugwa haravugwa kweri kuko naho yo batadushikira aya ndazi ko baratuvuga kuko twebwe reka turasamaza abantu ndibuka tugiye kwiga muri leta civile tugiye kwiga umuntu wo muri leta civile malgré ko yavuye abo mugenzi yavuye adukunda kose nyine aradukunda tugiye kuraba urana zike ntebe bubaka udusima sinzi kuragenda ububaka udusima ko usanga ni tukufinya two batureha nko ngaho ukaca wicaramwe rero uva mu guhaguruka bisaba wasanga tuvuye muri aho hantu babandi bose twari ko turiganagira bashitse no kuri bisi rero uriya muntu ariko aratwigisha araraba agomba kugara 17 renga yageze aravuga ati araraba ca ndamwubahura ca ndamukora mu kwa mada wari bwakire couple nk'itsi ngo ya no kuri kose ngo ya nimboneka uva ngo ya ni rero urazakire ngo ariko ngo ni mwitonde bya bindi nyene yama emotion y'abantu ngo ni mwitonde nta nakiwe tuca tugira n'Imana n'umunsi wa leta civile ntitwacerewe yaguma atanga akarorero kuri twebwe muga nyene wagaruka wumva abantu agiye turiko turasinya abantu inyuma imyimyozo yo ngene baberewe yo narinda bitije ko bazobego urumva turiko bakagufotora bakagufotora ngira ngo n'utakuzi akagenda atwaye iyo foto urumva nyene ibyo muga muri rusange ko umuntu agenda no muga turabimenyereye yego Bede na Tasienne uno munsi ifashe gute mu rugo fashe neza twariye turarya tugakora tugataha tugashika ego tuvugana ingene vyagenze. Tasienne iyo abantu bagize ubumuga batevye hariho ukuntu bagira donc bateba kwiyakira
sinzi umufasha gute kuko mwebwe urumva Bede yagize ubumuga akuze wowe warabukuranye je nta gikomere mfise pe uno munsi murabana mu nzu ubigenza gute kuko hariho n'uwo bishobora gushikira uno munsi umutware wiwe ugasanga ahuye n'ubumuga sinzi ko hari ico ushobora gufasha bariko baradukurikirana ukuntu umuntu yofata uwo muntu bishikiye mu nyuma kuko turazi ko by'ukuri bibagora kwiyakira biragora cyane ujera gute iyo situation yo kubana n'umuntu bikigoye gusumba we icyo ni ikibazo cy'inkoramutima nakoze kukimbaza ahubwo ariko nawe wari kukimubaza kuko kumbura hari igihe je ngerageza gukora ngira ndamushikira ashaka gerageza nawe bo je kwakira umuntu agendana ubumuga yabwakiriye yaburonsa kuze twebwe twaburose tukiri bato nta munyenga wo gutambuka n'amaguru abiri tuzi ntavyo tuzi mugabo warabizi yahora ngo yiruka akaja kuri college malgré ko twamenyanye yaramaze kugwara iyo tumenye tutaragwara sinakwemera nukuri c'est vrai nk'ubu nkaba nari ndamuzi agikomeye hama akacaza kundesha yambwaye navuga nti uko vyakweli none ntiyumva aje kubera yagwaye aje kubera agwaye yarakomeye ko atakuronde suko muri ico gihe rero si igikorwa coroshe si igikorwa coroshe kubera uwo muntu aba afise ibikomere aba afise ivyo yifuza ariko arashobora ivyo yahora ashobora atariko arashobora bikaca bigereka ko yaciye aronka azana n'umugore agendana ubumuga naho yoba akenera guterurwa Imana ishimwe ko atari uwo nterura naho yoba akenera kugirirwa ikintu mugabo nyene muri ubwo buzima ajya buriya Imana irinzi igihe ikintu igihuha n'ingufu yo kubishobora kuko biragoye nk'abantu batubona ingene biyumvisha ingene dushobora kubaho ingene dushobora kwambara kugira iki nk'ubu hariho nk'abantu bibaza ko ngira n'umukozi ngira no kudutamika dutamika hariho nk'umuntu ahora ambwira yambwiye ngo ukora iki gatasi ngo utakoresheje umukobwa ni kubera umukobwa ngo yona gusasira igitanda ariko je ndisasira ndikorera mu cyumba gusasira igitanda urumva baba biyumvira ko ntabishobora bakaca babona n'umushinga nawe wanje akavuga ati oya nukuri ujya ntacashoboye mugabo muri ico gihe rero je vraiment ndagerageza ndagerageza ivyo nshoboye hama ikindi kintu imushimira Imana narose umugabo akijijwe ivyo bikomere vyose yoba kumbure yaragize nasanze yarasenze yaramaze kwiyakira yaramaze kwiyakira hama ibisigaye naho ndamwegereza abantu bagendana ubumuga nasigara umujama w'abantu bagendana ubumuga kuko yarinjiye naho twifise ivyizigiro ko ashobora gusohokamo ariko igihe cose babanye nabo yarinjiye afise abagenzi benshi bagendana ubumuga kandi nawe nyene aragaruka akabona ko hariho abasumba hariho abantu bagira ubumuga hamwe badashobora no gusubira no mu kazi hamwe badashobora kandi ivyo biri mu bintu vyatumye ngira inyota y'ukwihuta kwemera kuko narabona vraiment kuko mu mapredoye dukunda kugira duharanira agateka k'abagendana ubumuga tugaharanira gukora nawe uri kuramuraba n'isakoshi ku mugongo na uniforme ya limitere ariko aragenda ku kazi urumva byaba ari hariho umuntu avuga ati je uko meze ivyo nakoze narakoze kuko yarashobora no kumbure no kwicara kuko ntiyobura abamugaburira akicara atari karakora kandi yoba umugabo kagira izo ngufu agenda n'amagara make urumva rero nivyo ngerageza kumufasha nta birebire ndamufasha
hama igisigaye ni ikiganiro Ego. ikiganiro cyane cyane nico kigize Ego bed twumvise ko mwebwe mukora muri limited imbere y'uko kumbure turangiza mutange impanuro muri rusange ku makupe cyane cyane amakupe muri rusange yaba ayari muri situation nk'iyanyu canke atari muri situation y'iwanyu nimba hari akajambo ka nyuma nk'impanuro cyane cyane mwoshikiriza abariko baradukurikirana mugatange ariko imbere y'uko duheraheza muvuga izo mpanuro cyane mushikiriza ijambo rya nyuma nawe utubwira aho ukorera tumenyesha aho ukorera hama ucugira ko utangana n'impanuro n'umutware kugira turangize. Ndashimye cyane jewe kuva kera nama nkunda ibikorwa kuko n'ubu sinigera numva ko ndonka ibintu ari uko umuntu afashije amashaka kumva ari uko ndonka ibintu ariko bivuye mu byo nakoze nishakishijemwo ubushobozi mfise ubwenge mfise cyane kwishakiye abanyarwanda ntabwo navuga ukwishakamo ubushobozi ndabwishaka muri hogira ubwo umfasha yumfasha mugabo ari uko je nshobora kwifasha rero ukuntu umuntu yazajya kuri bisi ugiye gufata bisi abantu bamizirima abantu bafite utuntu two gushaka guhera gufumbatisha umuntu aca numva umuntu yumvire gute ngo agiye kumfumbatisha utuntu two kumfasha ndakunda kwifasha usumba umuntu arenda kumfasha umuntu afasha ari uko nyine abona ati amfashije ikintu kiboneka bishobora gutuma no kwiteza imbere mbwa kumpa akantu ngo akantu akagura mu gitumbu kakoresha cyoya ega baje batakuvuye mu bitaro ufasha umugambi wo kwiteza imbere mugabo kumbwira ngo mbona byose nakunze ndabikunda niyo mpamvu nakuze nshaka gukora je muri limited nakora ntaragwara nakora kuri Gardino maze kugwara nabonye ko nabanye nshobora gukora kuri Gardino ndaza gusa umushefu muri ville ampereza ahantu bashobora kunyorohereza gukorera ndafata bisi ngaha ku kaburimbo ngashika muri ville ndamanuka gatoya nkashika aho nkorera nkicara abona akira nkabakira hagera komeza kubakira ese kenshi usanga Imana yampenze ngiye kabisa anzaniye abantu basobanutse nkabona abantu n'umugisha Imana impano kuko ugasanga bararenganye barya bakavuga ati dushaka kurya icyayi cyangwa ugasanga twakirwa n'umuntu yicaye ugasanga rege ndiko ndakira abantu benshi kandi batuma no mu rugo bimera neza cyane rero bashima Imana ko gukora kwanje kurafise icyo kunsahiriza gusumba kuraba ngo ndabyo amaso ya nakaze ko komparasiyo cyangwa ikivyo ntivyamye kuko nkiva mu bitaro urumva ko nari meze ukuntu ndara kuri chez Zerurante hari abantu bari tuva hamwe muri groupe ya WhatsApp bateranije amafaranga n'abari hanze ndabashimira n'abari mu kino gihugu bari hanze barunka amadolari abari ngaha mu gihugu bakaterateranya amarundi ndamara ico gihe mfise cyo kuba muhira nirihira inzu kandi ndi mu bitaro narariha inzu ndamba muhira amezi nshobora kuriha inzu nkikaburira muhira hariho position y'abasoda uko kuva 2015 harabaye ibintu by'amagume hacaza impande yanje position y'abasoda haca abantu bangwaza bakora akazi ko kungwaza nabo ndabashimira kabisa icyo gihe narakimaze ngenda mpagurutse nkagendera kuri yambiki y'amagurane umuntu agenda arunguruza
ndatangura kubona ko nogira icyo njya gukora mu kazi ngenda basaba mu kazi ati genda ndashaka gusubira gukora ya mahera nakora mu bitaro amaze guhera bicahurirana nuko ntanguye akazi gushika n'ubu rero ngumye nibeshaho ariko amafaranga nkaronka hakoresha ibikenewe icyo gihe mba ngezemo n'ubu rero ndakora nkaronka ayo nkoresha ibyo ngeze mu bintu kino gihe by'urugo ibyo ntashoboye usanga Imana yacirije ahandi mugabo premièrement nuko jewe wakoze ubushobozi nkarondera icyo ntunga n'icyo tunga umuryango ego ni kuvuga impanuro nyamukuru inshinga nawe beda duha ni ugukora peu importe uko uri peu importe ubumuga ufise cyane banza ukore hama bagushigikire ego impanuro canke kajambo kanyuma mugabo banza utubwire aho ukora nawe kuko twumvise ko bed akora muri limite ego jewe sanzwe ndi umutayeri urabizi ahubwo wari kuza kunda muzambaye yayi nzogaruka bon jena kera ntaragira mariage nakorera mu Ijabe mbwi ibintu by'ibihe by'ibitoro murabibona kuri twebwe tugendana ubumuga ubu unye naciye nunguruza atelier ndayizana mu Cibitoki kwibarabara rya kane aha tubani hepfo y'Akanyoni hoho ni haruguru y'Akanyoni kwibarabara rya kane nimero 71 nakama abantu begereye muri micungararo aho bukera tutangura gukora ama uniforme tutangura gukora impuzu za le 1er juillet kaze mudushorere muduteze imbere sinovuga ngo dushona neza turagerageza uwo vuga ko dushona neza niwo nakoresha ni neza naho naje ntayambaye bakunzi ba Mpijambo TV mwumvise adresse yahakorera umushorere hama ico no hanura ingo zubatse nazo kubisanzwe ahantu umutima wawe uba wakwerekeje umenye ko ariho umugisha wawe uzopfa ntugaruke kwicuza ngo iyo menya ngo nari kubana na naka iyo menya nari kuja kwa naka kuko n'abantu benshi baba barakurondeye n'abantu benshi bede yabonye bamuciye mu maso urazi ni waho arambwira ati je ndabuburanga muntu bw'abantu benshi ku munsi ndabuburanga muntu bw'abakobwa benshi nguma ndabuzingura ndabufotora mugabo yumva nyene ico no hanura ingo zubatse canka bariko barategura kubaka ntibo kwicuza wafashe ingingo ntukagaruke kwicuza hari igihe satani igutera ugasubira ngo iyo menya warubatse komerera aho nyene niho Imana izoguhezagirira natwe naho mwadusanze ngaha turiteze ko Imana izoduhezagira ibintu bikagenda neza naho ivyo twabonye nivyo vyinshi vyadukoreye ni vyinshi vraiment ariko turiteze n'ibirisigaye rero notera intege cane cane abantu baba mama abakobwa gukora ego vraiment muri iki gihe murabona ko twugarijwe n'ubukene umuntu adakoze mana yaje umuntu adakoze aje n'ijambo ry'Imana riravuga ngo udakora ntakaye rero turatumira gukora ndahamagarira abantu gukora cyane cyane abagendana ubumuga kugira ngo tushishikare tugira ya plaidoyer dufise ibikorwa tuvugirako ego ndabashimire cyane couple ya Bed na Tatienne mwakoze cyane kutwakira murakoze twizere ko n'undi munsi nitwabahamagara kugira ngo muganirize abakunzi ba Mpijambo TV muzotwakira nukuri tuzobitaba atagukekeranya murakoze cyane rero bakunzi ba Mpijambo TV turabashimiye namwebwe mushishikare kugira subscribe mwiyaboneshe mupartage ibiganiro bica kumbonesha kure yanyu turabakunda cyane kandi murakoze